Куски лица да погода вроде мощную в транзекторе. Тема базаржок. Алрекс, надо и погода да колы зарядка снимись, давай яким из бриги утром зарядка сеп тастаях. Тема вот тема. Алкалы рейсинга. И... Опа, архам, тема вот... О, тема. Йома, азан мен зарядка степ тұрған дұрыс негізінде. Бәріңе советуй дейдет нет негізші. Азан мен зарядка степен тема ғой, йома, белің мойшны олады азаннан кешке дейін кәдің мүде. Энергияға толы бұл жүресің ғой, энергияға толышы базар жоқ. Братан, мен саған ақшан қайтарам, вайымдамаш, не болды саған, йома? Мен бойхан, не істейсін сен, братан, сен қаз арзан баға сатшы бересін, мен өзім сатайын лучшы бұл бойхан, натуре бар ғо. Серьезно айтам, ема, мына, он тиме ақой, брат, натуре, блин. Сен арзан баға сатшы бересін, бұл мен қымбат қаған кезінде ақшан қайтарам сосын. Еманағы не болды, братан, походу дело бір проблема отқан сияқты. Мына бойханы мощный екен базар жоқ. Егер де мына бойханы сатып атса, мен походу сатып алатын сияқты мына бойханшы. Бұндай бойханлар қалада көп емес негізінде. Алып алу керек, болмайды, натуре бар ғой. Ема, красавица екен, конфетка ғой мынау. Енді соны айтып отырсам түсінбей отырсың ғой, братан, өзім сатам дедің ғой, бұл байқаға тиіспеңдерші, мен байқам ғой, ема, мен түсінемін. Джуниор, бүгін ақшаң қоймасаң хана саған. Мә, братан, қорқытпашы етіп, ема, қайтарам ақшаңды, все, давай, брат, қазір сатамды ақшаңға әкеп берем. Ема, ема, мен не деген адамын, өмір проблемадан проблема создавать етіп жүрем постоянно. Саламалейкум, қалай жағдай? Нормально. Че там, брат, мына байқаны сатып отырсың ба не сен? Мына бағана телефон разговорыңды естіп қалдыңдар, ренжімеші кішкене. Құлақ түргенім үшін мына байқа жақсы екен. Сол, ема, бір-екі адамға казинодан ақша қарызға алып, ема, қадалып қағамын ғой, короче. И, короче, енді ақшасын сұрап отыр, екі ай өтіп кеткен ғой, не істеймін мен соны білмей отырмышы. Ема, мына байқаны сатқым келіп тұрған жоқ, шыны керек бар ғой. Мына байқаға барын салған мен негізіндеші. Әкемді көмектескен әкем білсе айырайын деп тұр ғой, мен вообще, брат, не істеймін, ема. Мына көлік сатқым келіп тұрған жоқ, шыны керек. Енді, бауырым, өмір деген оңай деп пе едің? Мына байқа маған ұнап тұр, негізімен алсам болады. Негізінде состояниесі базар жоқ, ұстапсың енді еркек екенсің, базар жоқ, машинаға жақсы қарайды екенсің, дерзкий екен, базарға арты бәрі нормально екен, әйтеуір бір подвох шығады ғой әйтеуір машиналарда, бірақ сенікінде бәрі зың сияқты ғой. Тема ғой, тема, базар жоқ. Мына көлікті маған сатсай, бауырым, шыны керек. Ал қаншаға аласың, ал сен, мен саған сататын болсам, мысалы примерно бағаңды айтсайшы сен бірінші, потом мен саған айтамын ғой, сатамын ба сатпаймын ба екенін. Сол маған қызық болып тұр ғой, маған срочно ақша керек просто. Натуре бар ғой, сатқым келіп тұрған жоқ мына көлікті, бірақ 10 миллион теңге берейін конкретно, бар ғой 10 миллион теңге. Қазір тұр қолымда наличка, менше әкеп берейін керек десең, бауырым, конкретно еркекше, еркекше ғой, родной. Жарайды бауырым, давай тез тез алып келші, тез тез аналарға ақшасын апарып берейін. Все, қазір келем, күте тұр, қазір тез тез барып келем. Міне бауырым, короче, мынаның ішінде бүкіл ақша тұр ішіндегі. Мен мына көлікті сатқым келіп тұрған жоқ, бауырым, сен мен үшін түсінші бар ғой, братан. Мына көлік мен любимый көлігім ғой менің. Енді бауырым, енді өмір деген осындай, бірде бар бірде жоқ дейді ғой. Әкел кілтті бауырым, давай. Кілт ішінде тұр бауырым, ема, ема, көрсетпеші маған ана көлікті. Уәде берем, брат, мына көлікке мен дерзкий қарайтын боламын, уайымдама. Екеуміз соседпіз ғой, постоянно көріп тұрасың енді. Сол ғой, родной, давай, рахмет саған көп-көп, жолың болсын. Все, давай, брат, удачи. Давай, давай. Мына BMW M4-ті арзан қалды негізі, қазір 2019 жылғы бұл M4. Жүр, Рекс, конкретно қазір екеміз тест драйв жасайтын боламыз, шетке қарай шықпай тайық. Бар, қызық болатын сияқты қазір. Жолда өз-өзін қалай ұстайтын көрінге отыр мына көлікше. Ал, ремейн тақ, Рекс, ха-ха. Қазір бәрін тапит етіп тұрып, қырамыз бәрін қазір, байқау бұл еткені.
ё-майо, Рекс, мұна мен любой көлікті айырып өтеміз ғой, біз гонкаларға қатсан деп тұрқым на мен, ема айырамыз ғой, ема анан, все, үйге қарай қайтайық мұнан, қоқ қойық пака, ертең походу тюнинг жасаймыз. Чё там, не бұл отырмын ақта? На походу джуниор ақшасын бермеген ба, қайтып казино ойнақ көтті ма бір бәлі болды ғой, деме? Джуниор, саған не? Ақшаны до конца процентмен берген қиын болды ма, сонда түсінбедім мен. Барун, қандай процент, ёма, сен маған процент тұрал, сүйік айтқан жоқсын ғой, ёма, ақшаны алдың соң қайтарасын дедің ғой. Не деген әдет ол, ёма? Қақтың көрдің сен, даже банктерде процентпен қайтарасын ақшаны. Давай маған тағы да 5 миллион ғой срочно. Енді братан, мен саған қазір 5 миллионды қайқын тауып берем, ёма, сен де қызықсың, братан, қойшы, пожалуйста. Бос, сендер ақшаны аласыңдар да істетіндерің жаман бар, қойшы. Айырып өтейін десең де сендерді, ёма, ақшаң қайтып қысқамай қалайын деп тұр. Енді братан, 5 миллион кешіресіз ішінде. Сендер осы қызықсыңдар, бауырым. Ақшаны оң қолмен аласыңдар. Одан кейін барып сол қолдармен жаратасыңдар. Одан кейін барып, ақшаны табу қиын емес қой, ақшаны алдың да алдың, казинода ойнадың да ақшаны таптың да бізге әкеп бердің қой. Алдың тағы да ойнадың, ақшаны табу оңай ғой негізі. Алдың, оттың, болды қой, әкеп бересің қой. Кия! Фаталити! Базар жоқ? Базар жоқ, брат, мен сен кім екен білем, конкретно бар ғой, Джонни екенікті біліп отырықшы, баяқ бөпші синдикаттың бастығы екен бар ғой. Соны біліп отсындар, менің районында не істепшінді сендер, ә? Түсінбедім жетім, мына жігітке неғақ дейсі отсындар, бұл жігіт мен сасыдым ғой, досым ғой әрі. Түсінбедім мен жігіттер, не отырым неғақты, ә? Мен районында шумет етіп жүрсіндер. Жоқ, базар жоқ, брат, конечно, базар мен сен танып отырымшы, бірақ арқадан кеп ұрып, зачем так, братан, зачем? Конкретно бар ғой, мен районда шулаған адамдарды шықайсын жақтырмаймын мен, шықайсын оңдырмаймын деп, түсіндікті ма сендерге бәріңе? Братан, мен бәрін түсініп отырмын, бірақ сен бывший директор, синдикаттың директорсың ғой. Не демекшісің маған, мен түсінбедім что-то сен, а? Бауырым, не демекшісің, айтсай конкретно, жұмбақтамай. Один на один бір амбалды алып шығайын конкретно, шығасың ба один на один? Смело любойын алып кел, қазір құрыңдар мына жақтан, а потом барып общаться етеміз, а так. Все, братан, онда бүгін кешке мен амбалды алып келем, сонымен бірге один-один шығасың. Одан кейін бар, братан, абайла, ол өте дәу мұжик, айырып өтеді сен. Базар жоқ. Все, бауырым, түсе бер, нормально кетіп қалды болды бәрі. Уайымдама қой, еш, мен бармын ғой. Құтқарам сен, если че, бірден кем оқып алатын болса. Ох, ёмай, рахмет, брат. Өте көп... Опа-да! Уа! Рахмет, натуре бар ғой, өте көп-көп рахмет, ема, мен аларды қалай құтыларын білмей отыр едім ұжы. Сол ғой, ема, крышаға шығып кетіпсің ғой. Ладно, қой кеттім мен, офисқа барайын өзіме. Все, рахмет, брат. О, базар жоқ, ема, уже көлігімде тазарып қалды, ема, тема болды ғой. Так, шағын исі нормальный болды ма, нормальный болған жоқ па, бір көру көрек еді. Так, ішін көрейік, о. Ебой, а так бар ғой, тема болған ғой. Ашин подсветка, бәрі мощный, ема, нандай бэхан. Мынаны бар ғой, косой көрсеші. Ашин, жатайын деп тұр ғой, жатайын. О, нан несі, прошивыны емес қой, ема, прошивка жасау керек, орша ма, или ағылшын жаға ма, ема, оқи алатын бір тілге қой керек. Ошин, бәрі дерзкий болды, ішін бәрі тазарды дерзкий оқып алды ғой. Опа, базар жоқ, дерзкий. Сағат қанша болды айпақшы, ема? Сағатты көрейік, айпақшы аналар келем деді ғой. Так, сағат... Ема, 7:30 бопты ғой. Аналардың келеді уақыты бопты ғой, бір амбалды алып келетін. Көреміз қазір кім айыратын, один-один. Көреміз. Қазір кеп қалатын шығар уже. Опа, сүйретке түсіп қалмаймыз а? Так. Тема болды, темана сүйретті. Мына сүйрете натуре мощный болды, ема. Нан ал көректі, если сататын болсам колесоға сан жер керек қой, ема, тема болады, тема. Все, аналарды барып, жатып күтейін мен үйде.